Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sat, bînerê bernamê Mor Kirin. Ev dema û hemû demê tu xweşî û şadî bin. Ev hemû hûn geştinê xelekeke dî ji bernamê Mor Kirin ku bernamekî taybet bi rewşa êziyan vê girêdaye. Di vê xelekê de jî di bernamê me an ku xeleka me cawaz be ji hemû xelekên din. Ji ber ku di vê xelekê de em ê behsa çîroka keçeke rizgarkî ji destê DAIŞ û niha jî yê hate kandîdkirin bo wergirtina xelatê Nobelê Aştiyê. Berî em biçine naveroka vî babetî de, de em hûn pêk ve ev ê vîdeoyê bibînîn, paşê em zivirîne stûdya xwe bi. Gundê me î nêv gundê Bisilmana de bû. Em ê dûrî Şingal bûn. Gundê me yê herî talî bû Êzidiya. Ji wextê DAIŞ ser Şingal de girtî û ser gundê Êzidiya de. Hina baz da, hinek Êzidî gihiştine cî, hinek gelek kuştin û gelek girtin jin û zaro. Em hî derneketîn gundê me yê dûr bû, hîn me xwe kar nekirî mikem li terin pêla siwar bin û pîşa me girtine gund de. Wextê mêr deranîn û birin hemû bi aliyê di gund de hisa a telqa ji hema ji hemû aliyê di gund rabû. Me baz da ber şebakê di medresê em pa mir tebeqê serî bûn me li şebaka re nêrî. Bi rexa gund ve ne gelekî bijim nêzîka a 200 mêterî bû ji medresê û şerq de û xerb de wisa mêr dihat anîn û remî dikir. We didî? Na. Du kurit xalê min tî de bûn û sê kur mamit min û şeş birayit min û ewê dî jî ke kurê di xaltî gelî min mirovên me hemû. Em em 150 keçikê ji 9 salî heta 25 salî min beranîne hedîqê ji derve pişêv. Ew jinê di wisa yê hemrê mezin ew kuştin. Weke ji zewacê wan re di mezin bûn ji xwe re nedibirin. Ew her heştî jin kuştin. Среди этих пожилых женщин были кто-то из твоих близких? Di nav ev heştê jinê hatin ew kuştin kesî te heyî mirovê te nav wan ne? Ew hemû ji gundê me bûn û daka min ji nêv wan. Они, они все, естественно, с моей деревни, среди них тоже моя мама была. Ez mecbûr bûm ez misanî heke min neçûba li xwe ew nekiriba ew ên li hemamê de bi zorê ew ê meşwê. Min li xwe kir min xwe şoşt û ez rûniştim li ser cihê xwe. Ez weke ji dewrê jî çiqekê jî xelas bûm. Hat hat derbasî xurfê bû. Ser xurfeke weke zor tê de rûniştin dî û gotam rabe û sewal min nêrî got kerasê xwe ji xwe ke. Keraset xwe ji xwe kirin ez mecbûr bûm min jî xwe ji xwe kir. Li ber dêrî bûn û wisa quta quta min çawan û giriyê min û min banî dikirê min digot werin me va min sedan bikin. Heta wî xera nekirim yekî yekî jî negot jî bebe. Piştî ez girtîm ez anîme zikê xurfê de û hat Heres hat û Hecî Selman hat kêbelekî dor heda kêbela li min da û ez kirime xurfê de. Gotam got dîm heke date ba min berê cilkê xwe ji xwe dikirin û nû digotam cilkê xwe ji xwe ke. Piştî lîdanê min da gotam wî berê gotam ku xwe qehirî ku cilkê xwe ji xwe gelekê zilamekî gelekê pîs bû Hecî Selman yanî hişkirinên bişirekî weke wî bê rehm nedîbû. Gotam got cilkê xwe ji xwe ke zû be. Min ji tirsa min nizaniyo çi min ke min cilkê xwe hemû ji xwe kirin û ez li tewal qulîçika xurfê de sekinîm. Got were ser têxt ez ser têxt rûniştim ça derê xurfê cilkê xwe ji xwe nekir. Ça derê xurfê gotam got got min got te heke te baz ez tiştekî pîs ez ê bitekim. Wextê wisa gota min derket û ez wisa bê cilke ser têxt her şeş herezê xwe berdane zikê xurfê de. Piştî herez hatine ba min derê xurfê girt. Ez zanim weke ez weke nû her pêş çavên min ez dikirînim heta sê hereza jî hate ba min. Sê roja wisa yek nehate ba min ez li ser wî textî bûm. Roja çarê ez rabûm min serê xwe şoşt. Piştî bi rojekê hatin got nem got got xwe kar ke cilkê xwe direşil xwe ke. Min cilkê xwe direşil xwe kirin. Di doş hemdaniyê bûn. Ew DAIŞ bûn li Hemdaniyê bûn. Wan her du ez kirîm. Ez di isbû'a li ba wan her du jî bûm. Her isbû li ba yekî jî di isbû'a ez li wê derê jî bûm. Piştî hingê di dot sêtera her sêtera nêva Mûsil û Hemdaniyê hatin çar keçik anînin wir de danîn ew jî bi cilkê direş bûn û ez jî ez birim. Wan her du sêterê weke maleke li sêterê bû nuqta wan bû ez 10 roja li ba wan her du jî mam. Wan her du jî îqtisab kirin piştî hingê ez firot me sayiqekî ji Mûsil. Ew sayiqê ez birime wî jî ez birime Mûsil. Ez di şêva li bar bûm roja sisiyê bi şêv gotem ku ez ê çim hinek cilika wan înim tê xweş wî li xwekî hinekê ên te nêrin haka kêfa wan hate te wê te kirin ê DAIŞ. Piştî çû bînekê ez derketim ez ji meqerib şêvî xêr min û wî ne wil wî meqerî de ez derketim. Ew çû yanî ew çû. Çû cilka çû cilka ji min re xirada bînê ez xwe bişom û li xwe kim ew jî çû cilka ji min re. Min ji ez ji meqer derketim min got dîsa min got belkî ya ez ya min bigirin ya bi şêv ma ma ez derketim min nizanî ze xelas bim jî ez derketim. Min baz da dê dê hesa heçî dere hijî da min zanî sê derê diwan in min hêdî xwe li ber re dûr dikirî. Ez li ber malina re çûm mal wet kevn bûn. Min destê xwe li derê yekê ji da ke hereb nebû. Derî vekir çi derî vekirin min xwe lî dest kir min zikê mala ê hewşa wan de. Wextê em em çûyîn wextê ez birîme ewê derê li sê tera min dimeşiyan. Teswîra min ewa ji min re li mehkemê girtîne bi sê tera wan ve daliqandîbû her bi sê tera min çûnî de li sere nivîsîbû ev ê keça êzidiya. Baz daye heçê dî bila bîne miqer de. Sêterê DAIŞ. Ew sûrete bi sêtera vebû. Bes ez wisa hatî re bûm. Eva ri teswîra min a wê rojê. Ev roja roja te te baz da. Roja ne roja heke wî ziwî min be Kerkûkê wisa teswîrê ji birayê min re şand. Ha wisa gihiştima ba birayê xwe. Я так и доехала к своему, пришла к своему брату. Xwedê yekî qenc me nedî hemû nefsa yek bûn û hemû kêfa wan gelekê dadê de çira wek em em bi êzidî bûn û em hemû bir bûn û hel me kiribûn gelekê bi kêf bûn ne bi Xwedê yekî qenc me nêv de nedî heta niha. Heta niha demîrê bişirmine weke ê ê ê vanê de heke karin tiştekî bikin heta niha demîrê wan ne li viye li aliyê me yanî misaadekê bikin hema van keçika xelas kin. 3400 keç. 3400 keç û jin û zaro heta niha li destê wan de. Около 3400 женщин, детей. Bele bînerê ji ava jî hindekî ji çîroka wê keça rizgarbûyî Nadia Murad ku îro jî hatiye kandîdkirin bo welgirtina Xelatê Nobelî Aştiyê. Gelo çendek giring e îro keçeke rizgarbûyî ji destên DAIŞ Xelatê Nobelî Aştiyê welgirin? Gelo çima îro ragihandin û bi taybet ragihandina Kurdî rolê xwe negêraye hember piştevaniya Nadia Murad bo welgirtina evî xelatî? Çima hikûmet û perleman û rêxiraoên sefîr ji bo piştevaniya evê keça Êzidî Nadia Murad da ku xelatê Nobel welbigrit yê bêdeng bûye? Evan pisyare û çend pisyarên din jî dê ji mêvanê xwe hêja keyn rojnamevan Hadî Dubanî ku tu bi xêr hatî serçawe bo stûdyoya Mor kirin. Spas serçawe. Seyda heka te em pêşê de evê pisyarê bikin. Îro çendek giring e kiçeke rizgarbûyî ji destê DAIŞ ku li mehafilên dêwelî wekî niha jî ew çîroka xwe daye diyarkirin, îro li van mehafilê dêwelî çîroka xwe û nama xwe belav bike. Girîngeyê çend e îro? Belê spas bo li destpêkê destxweşiyê li tevaya heval û biraderê li bernameyê mor kirin. Kartên rastî ji ku ku di vê fetra nêzîk de ji karê xwe şiyaya cihekî herî giring di nav civakê Kurdistanî de giştî wî êzdî taybetî bibînetin. Berêz Nadiya hilgira namekê ye. Nama Nadiyayê nameka aştî ye. Nadiya îro roj gerandina nama Nadiyayê li van mehafilê dewlî ku ew tenê Nadiya ne daxwazê ku bo mafê Nadiyayê anêt wekû Nadiyayê diketin. Nadiya du ez qarim bêjim du sê şeqê giring nama Nadiyayê de heyn. Êk. Pêgihandina cîhanê li ser rastiya evî fikrê muteterif ê di van salê dumahîkê de berbelav bûy ku bi rastî şêk vayrosekî gelekî metirsîdar e li ser cîhanê giştî. Nadiya wextê di seredana van di welêt erebî bikat ani li mujtema dewlî vê namê bêjitin ew Cîlê nû, cîlê nû ê bi taybet jî ê ê ku ew hiz û boçonê di hizra muteterif hebin ew Nadiya wan parêzin berî xwe parêzitin. Dîsan gerandina Nadiyayê ji aliyê dî ve çespandina an cîbecîkirina an diyarkirina wê derdeseriyê, wê karesata hindeya mezin ku bi serê êzdî hatî. Anku Nadiya kotra aştiyê hilgira 74 firmane ye. Nadiya îro roj ne Nadiya kandîdeke êzidî ye bo xelatekî wekî bêjin xelatê Nobel, girîngiyeke geleke mezin heye. Lê Nadiya li ser çendîn aliya kar diketin ku ev ê namê bigehînitin. Belê bînî ku serereyê vê zulm û zordarê bi serê wê hatî îro nameke aştiyê belav diketin li cîhanê hemûyê. Ne bes ku wekû te gotî diyar kirin jî ku bes wekû Nadiye. Belê ekan bên îro em bînî cada Êzidî jî Seyda. Belku ya navxweyî jî ya germ e li ser mejarê xelatkirina Nobel ya aştiyê bi bexşîna vî xelatî çend e giring e ew jî? Giringiya wî çi ye? Giringiya xelatê Nobel ya di wê çendê de êk wekû danpêdaneke dewlî ye. Vê karesat û mergesatê ya bi serê Êzidî hatî. Ev kuştin, ev talankirin, ev qirkirin, yanî ev ev fikrê niho çêbû yanî 73 firmanê di berî noke de cawaziya vê firmanê ew e ku sebî çêbû. Yanî mixabin gehte wê qonaxê ku însan bête bête kirîn û firotin wek her kalayeke dî. Welgirtina xelatê Nobel Welgirtina xelatê Nobel palpiştî û piştevaniye ne bi tenê bo qeziya Nadiyayê û dayik û xwişkê di me ew ê dîşk ew ê destê DAIŞ'ê de mayîn. Hilgirtina xelatê Nobel ji aliyê Nadiyayê ve belkû ji aliyekî dî ve dê tevaya tawanê DAIŞ û fikrê muteterif li ser tevaya Iraqê û li Kurdistanê bi taybetî yanî îro roj DAIŞ'ê rast e karesateke geleke mezin û kerb û kînayê bo Êzdiya bû lê aliyê dîşek êd êd Kurdistanî çî birayên me êd misilman bin an êd mesîhî bûn ji wê karesatê neveresiyayne. Ewan şing mergeserî bi karesata bi serê wan hatî. Dîsan eve dê zivir me zivirîn te çend qonaxê dî, qonaxê Enfalê, qonaxê kîmyabarandinê, Helebçe, rîsaleka dê gehînitin ku miletê Kurd Herdem aştîxwaz bûye lê dijminî bi wî çavî lê nerêniye. Lê rêniye ku çavî tepeser ke tişt nav bibet nehêlit. Anku Nadiya mafayê digehîn te tevaya komelgehê kurdî bi giştî ne bi tenê êzdî. Belê, bînerê hêja hûn jî bi rêya wan ji me re li ser şaşê dikarin niha peywendiyê me bikin û pişikdariyê di bernameyê de bikin û hêvîdar în ku ji babetî dernekevin. Babet jî ser xelatkirina keça rizgarkirî Nadiya Murad e. Belê Seyda, heka em bînin ku bîne aliyê ragihandinê rojnamevanê ya kurdî taybet. Îro em bînin ragihandina kurdî rolê xwe wî astî negêraye hember vê keça êzî ku îro ku piştevaniyeke mezin lê bête kirin. Serarê vê çend em dibînin ku hindek qenatê erebî wekû qenatê Bexdadiyê îro piştevaniyê madî, menewî bi aliyê ragihandinê ve diketin. Bes em dibînin îro ragihandina me ya Kurdistanê bêdeng e hember vê çendê. Tu vê çawa dibînî? Bi rastî ez dibînim dev min tiştekî gelekî seyr e. Yanî îro di zigê mala mirovî de me çendîn dezgehê Kurdistanî hebin. Yanî ev qeziye babetê wan de nehatiye belavkirin tenê heke raporteke tevalekî de bête xwarê. Tiviya îro ragihandina Kurdî Bi giştî herşnoke de herşnoke de bername û rîklam û mêzgirt wekî noke vî bernameyê cenabê te li ser vî babetî û taybet bo piştevaniya Nadiye hat vekirin. Bi tenê îro ne bes ragihandina kurdî ya lawaz e di vî babetî de. Rêxiraûên civaka sivîl, çalakvanêt êzdî, rojnamevan ne bi tenê êzdî belkû Kurdistanî bi giştî Revenda kurdî, revenda êzidî li Ewropa ê axir ne ew e ku bêjim ez gel te me, ez piştevanê te me dilê xwe de wekî careke bêjim ez duaya bo te dikem dilê xwe de na. Îro mezna wa gotî hezar kirî hezar gotin qurbana ê kiryarê bin. Revenda Kurdî, revenda Êzidî ji derve, rêxirawen civaka sivîl maşallah îroke Kurdistan ya her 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 kesekî Kurdistanî rêxirawek para. Her taxekî sê çar rêxirawên. Yanî eva hemûka tiviya li gorî bernamekî rêk û pêk, mêzgert habane girtin, reklam hatbane kirin. Maşallah me komeke hevalê muteatifê digel xwe net net kurd jik yanî erab ji xêr ewe Tiviya kontakteke mubaşir gel van hatba kirin. Îro li cada me, cada me yê hatba çawa exir wekî tu bêjî berbijêr e bo bo xelatê Nobel. Wextî tu bêjî berbijêr îzle reklam bo te divêt. Reklam çawa dê te kirin, reklam bi dilî de nayê te kirin, reklam bi kiryar e tê te kirin. Mixabin îro ke li torê komelayetî yan ku bêjin Facebookê û Twitterê û vana Kak Ekrem mişkîla me yanî ya çî de? Yanî wekû rojnamevan, wekû çalakvan, wekû nivîser taybet jî dibêjin carê em gazê lê daş xwe bi xwe bikin wekû êzidî. Mişkîla me ya tu ê derê de heke tu ne gel min bî, ne hevalê min bî, ne fikrê min bî, ne hizra min bî, tu xwe hizreke baş rêk pêşkêş kî ez dil gel te me. Belkû dê mihawele kem ez hizra te, pavê me şexsiya te, şexsiya te tesbît kem. Îro Nadiya kîja me ye, deyka me ye, xwişka me ye. Em hemû diviya me li gorî bernamekê me websaytekî taybet hebe bo piştevahnan ya dayê me muxateba UNê kiriba, me muxateba munezematên nîvdewletî kiriba, me muxateba munezematên erebî kiriba, me hizir û boçonê baş yanî ez destxweşiyê li hevalê digel Nadiya dikim yanî Yanî bi rastî jî heta noka ez bînim wekû boçûna min ya kesayetî, bernamekî lawê têr û teselê bo re hatiye dane û wê serkar dikin. Bes tu biya em jî piştevan bayne. Rêxrawê Civaka Sivîl, Revenda Kurd li Ewropa û taybet jî ya Êzdî bila biderkevine ser cade, bila nê mihawele kin piştevaniya nade bikin. Bi tenê bi tenê gotin nabit belkû kiryar divêt. Îroka kiryar li cadê divêt. Kiryarê tu bo min diyar kê tu piştevanê nadiyey an ne. Belê. Tar behsa çalakvana û rojnamevana ji kir. Em beka bên rolê çalakvan û rojnamevanên êzdî bi taybet û civata ruhaniya êzîdiyan hember vê babetî tu çawa dibînî îro ji bo piştevaniya Nadiya Murad? Xwezî ne wisa ba. Civata anî min bi rêzgirtin ve bo civata ruhanî, bo mîr, bo babê şêx tiviya îroka wan di vî mewzûî de bi taybet Biryarek heba. Axiftinek heba, gotinek heba. Çengê em zanîn, em bila xweş waqîyetê dirust nekeyn, dûr nekeyn, axiftina wan fi'l e û tête kirin. Tiviya ewan resmî, bi şiklekî resmî piştevaniya Nadiya kiribane, ev cenabê mîrê li Ewropa, babê Şêx Belî çendeke ji derbê welatî hatî, endamê civata ruhanî, ez bawer dikim yanî Gelek têne derve û çin yanî heke tu viya ewan piştevaniya xwe. Belê Seyda em bizivirîne vî babetî bes em hindek peywendiyê tên em paş bizivirîne ve. Êvar baş. Kak Mêser. Êvar baştir û xweştir. Çawa nî baş in? Ser çawa sax bî memnûn spas. Kak Mêser ji Elmanya kerem ka. Ez destxweşiyê li we dikim. Ser çawa. Bernamecê we destê we xweş bin û piştevaniya we bo xwişka me Nadiye Mirad. Seba ser babetê we bi rastî jî ez destxweşiyeke mezin li we dikim û her wisa silavê di mij mîvanê te jî re heyne ronkirneke mezin ser vî babetî de lê çendeke jî em guhê xwe dinê ser ragihandinê bi şêwekî giştî û ragihandina kurdî bi şêwekî taybetî rêz û hurmeteke mezin ji qinatê Badînan Sat re heye ku ev saet xest Kiriye şêzciyar û bi taybetî îro ser xwişka me Nadiye Mirend lê rûrê ragihandinê bi şiklekî giştî ê kurdî jî muqasser e bi heqê vê keçikê. Sebaret em bêne ser mewzûê Nadiye ê Nadiye Mirend bi rastî jî em vegerîn ka caîzet Nobel dinek kî şexsî û kî şexsî mistahil e bikeviye terşîhê de û her wisa vê caîzê dest xwe vebînê. Weke hûn te agedar in û mîvanê di we jî îşaret bîdan ew şexsiyatê ku ew kesanê ê ku bivên vê xelatê dest xwe vebînin ew kes in ew ê ku rûlê wan aktîv in emelî an ku proseta aştîxwazê de an ku selamê de seranserî dinyayê de her kese karê xwe terşîh bike. Kak lê serekanê îro îro ragihandina Kurdistanê çî biket, hikûmeta herêmê çî biketin de îro ku piştevaniya Nadiayê bide kirin. Her dîsan jî rojnamevan û çalakvanên Êzidî û civata ruhaniya Êzidiyan çî biketin de îro ku piştevaniyeke mezin li vê keça Êzidî bikin. Dîtina min wek kesayetî, wek şexsî dîtina min Hikûmeta Herêma Kurdistanê, ragihandina Kurdistanê bi şêwekî taybetî jî rolekî mezin diviya dewrê xwe bibînê û her wisa saetek yan ku wekû şiarek li ser televîzyonê kurdî me dîba yanî wekû şiarek derketiba ser navê Nadiye Mirad em hemû pêk ba ji ber vî zimanî ji ber ev Tiştê hatiye serê vî miletî me heke heke ev ziman û ku ev kurdînî ne ji rojeke wisa re bê ma ji kê rojê re ye? Ma Nadiye Mirad ji kî ye û ji kê derê ye? Ma her bo vî zimanî ye bo vî miletî ye. Em li van van tiştên wisa de heke em ragihandina kurdî dûrî xwe bibînin em gelekê xwe pî aciz dibînin. Lê mixabin û sed mixabin Ew xwe dûrî me dikin. Ragihandina kurdî xwe dûrî Êzidîya dike. Ma kel vî kel vî mewqifê wisa de xwe dûrî Nadiye Mirad ke keçeke kurd e Êzidî. Ma kengê ragihandina kurdî wê bi zimanê Êzidîya peyvê wê kengê bîye zimanê Êzidîya. Mana mana şerm e ji me re wekû ew ev zimanê me be û ev qenewatê di me binê di kurdî heta roja îro şiar jî ser qenatekî kurdî derneketiye. Her tek her tek Kurdistan û û û û Siyasetmedarêt kurdî û ehzabêt kurdî gul û gazinde dîmin nêvîna wan û û êzdiya heyne. Piştî sê heşt taybetî jî ma sebeb çi ye? Ma sebeb hemû ev teqsîra ji van cihata ye, ji vê ragihandinê ye. Heke îro Baş spas kak Miyeser geheşt be kak Miyeser gelek spas me peywendekê dî heye elo êvar baş. Kak Xelîl. Belê birayê ezîz. Kerem ke kak Xelîl. Tu li gel bernameyê mor kirin kerem ke. Êvar baş birayê ezîz. Êvar baş serçawe. Belê êvar baş. Belê kerem ke te çi pisyar heye? Başim birayê ezîz xêr hatina mêvanê te dikim. Birayê ezîz ez pîrozbahiyê xwişka Nad. Kak Xelîl heke tu televîzyonê çekê kêm key da ez tu têk biheyîn. Bila birayê ezîz ez xêrhatina mêvan te dikim û pîrozbahiyê li xwişka me ya ezîz dikim, xwişka Nadiya û ez hêvîdar im a her kesekî hevê pêlî be pê piştevaniya xwişka me ya Nadiya bike û gelek spas. Gelek memnûn spas. Belê Seyda wekî diyar bû ji Kak Miyesir ji Almanya ku diyar diyarkirin ku ew jî rexne li ragihandina Kurdistanê digirtin ku piştevaniya Nadiya Pîşewî nehatiye kirine. Dîsan jî Kak Xelîl jî da diyar kirin ku vê piştevaniyayê bihte kirin. Em dibînîn niha di paşerojê de tu dibînî Nadiya dê karekî baş ketin ku bênasîniya êziya bête kirin piştî wergirtina xelatê Nobel. Nadiya halê hazir bibore el destpêkê yanî kak Miyeser got kî mistahil e carê. Belê. Kî mistahil e xelatê Nobel werbigirin. Nadiya belku ji cergê hedesî we hatî. Nadiya ya ji nav hedesî hatî. Nadiya qurbanî ye. Kesek îro Nadiya qurbanî ye. Nadiya karesata bi Nadiya hatî, qirkirin, kuştin, wêrankirin, destdirêjî wan Nadiya hatiye kirin. Nadiya bi xwe bi xwe îro belgek e. Belgeke demê belge têne pêşkêşkirin eve Nadiya belgek êk ji wan belge ye. Bo çona min a kesayetî heker cayze Nobel bête bête bexşkirin îsale bo kesekî bo aliyê aştiyê de aliyê birayetiyê de tiviya Nadiya bit. Rêzgirtin min bo hemû helbê diyeyne ku Papa mureşih e, Angela Merkel mureşih e, rêzgirtin bo hemû. Bes bo çona min a kesayetî wekû kesekî êzidî, wekû rojnamevanek tiviya bo Nadiyayê bit. Ji ber ji ber çi? Nadiya îro Nadiya îro ya ji qefes û zîndanî ya DAIŞ derkeftî, ya ji bin wê karesatê û mergesatê ya derkeftî. Nadiya îro roj aliyekî Wê karesatê wa dibêjit aliyekî dî ya mujtemeyê muzat ew mujtemeyê ev karesate bi serê Nadiyayê nayê, Nadiyaya tewiyetê bo wî diketin. Nadiyaya wî tewiyet diket. Nadiyaya hîfazê ser piçûkê aliyê dî diketin. Wextê Nadiya hîfazê ser piçûkê aliyê dî biketin ji aliyekî ve nama xwe bigehînin bo ço nam Nadiya misalî wê wê ye. Nadiya ji aliyê dî ve tu birayê Ekrem Nadiya ji aliyê dî ve Pênaseke here mezin, bi rastî şik pênaseke here mezin bo êzdiyatê ji dervê welatî de. Dîsa nasandina karesatê bi xwe jî. Diyarkir karesat êk, diyarkirina karesatê, diyarkirina hecmê karesatê, diyarkirina. Ew fi'l û reftarê DAIŞ li gel Êzdiyat kirin. Evî evî xelkê sivîl ji alî dî ve Nadiyayê boçona Êzdiyatê. Li bê tesamihê, li bê pêkvejiyanê, li bê pê aştiyê Nadiyayê di nama xwe de digihande wan. Îro êka zextîn min diket, fişarên min diket, min dikujit, min qir diket, te'dê li namûs û şerefa me diket. Nadiya kîja me ye, namûs û şerefa me ye, te'dê namûs û şerefa diket, li alî dî ew destê aştiyê û biratiyê bo re dirêj diket. Yanî ev bi xwe bi xwe nama ayînekî ye, nama dînekî ye Nadiya digehînitin. Belê me dît yanî ne bes piştevaniya keç û jinên Êziya kir anî li Iraqê tinê kir. Belku piştevaniya jinê Sûriye, Misir, Libnan ev her jineke bindest bitin ew piştevaniya da diyarkirin. Belê Seyda em bînîn ku di vê dimayê de ev ê keçaya Nadiya ku seredana çendîn welata kir. Gel rolê wan serokê ku îro pêşwaziya Nadiya kirî çawa dibînî? Min axiftina xwe ji de got, min got ew heval û biraderê me ew ê bernameyê rêkixin bo xwişka Nadiya rêzgirtin ve bo hemû ez kesekî jê nenasim tenê ez birayê Mirad nasim çunkî ew digel de derdikevitin. Diyar e wan bernamekî têr û teselê hey. Diyar e ew ê li ser hindek rêkêt rast û dirust bi rê ve çin. Diyar e hilbijartina wan bo seroka gelek cihê xwe de ye. Çona Nadiyayê, çona Nadiyayê bo welatê Misir, bi dîtina min, bo welatê Misir û û hevpêk çavpêkeftina wê gel Miftiyê Ezher nameke geleke mezin e. Misir thiqlê xwe di mintiqê de heye. Em bila ji bîr nekin, Misir dewleke thiqlê xwe di mintiqê de heye, dikarin di mîzana xwe yek mîzan li quwa kî nabijin. Biryara gelek li mintiqê de xeyr ket. Misir întîfaze kir, Misir Întîfaze kir ser hukmê kir nehêle ew hukme dubare bitin. Ne mewzuê me ye ve. Çona Nadiyayê bo van welata, çona Nadiyayê bo van welata li pê vê rêk û pêkê ez dibêjim girîngiyeke xwe geleke mezin e hey. Xwezîka, xwezîka Nadiya û hevalê digel de berî encamê xelatê aştiyê derkevana seredana Papayê Fatîkan kiribe. Seredana Weqfê Şîî kiribe li Iraqê, seredana Weqfê Sinnî kiribe li Iraqê. Yanî seredana welatê Belê li pê wan deng û basê dîroka mezayî ku Baba Fatîkan bi xwe îroka piştevaniyayê piştevaniya xwe bo yek Nadiya da diyarkirin. Xeberekî gelekî dilxweş e. Xeberekî gelekî dilxweş e ke îroka şexsiyeke wekî Papayê Fatîkan piştevaniya Nadiya kir. Xwedê bikem yanî subay bavê şêxê Êzidiya, mîrê Êzidiya Xwedê bikem subay. Subay piştevanî lê bikin. Ez bêjim subay, du ser bêjim subay. Îro babê şêx, îro papay kir, Xwedê bikem subay babê şêx û civata ruhanî lê bikin. Belê em heka bêne ser aliyê hikûmetê û bêjin parleman û rêxrawên civaka sivîl. Îro bo çi ye bêdeng e? Ew jî hember vê keça êzî ku îro piştevaniya yê bête kirin. Nê fer bû ku îro şandekî hikûmeta herêmê, şandekî civata ruhanî li gel wê keçê bana ku dema digeriya li nav van welatan an ku çiba seredanekê de. Komelgeyê Rojhilata Navîn, Mujtemeyê Şerqî bi giştî û Iraq û Kurdistan û bi taybet Êzdî şik. Mişkila me ya di kê de de mişkila me ya ya textîtê de. Me newayê hey, me niyeta hey em dê çi kên bo sibê dozê. Bes mişkile me textît nîne. Demê te textît nebit pêngavê te durist nayên tu nizanî tu çi çi bikey. Belê Belê ew mujtemaatê munezematê rêkxirawê civaka sivîlê ve di nava xwe danên, ev ê civata ruhaniyê, ev e ragihandina ku dê bi hemû ka tiviya xeliyek hatba niho xeliyek hatba teşkîlkirin wek tu bêjin xeliyek hatba teşkîlkirin piştevaniyê Nadiye hatba kirin bernamekê rêk û pêktir hatba danan me pêşinyarê xwe dabana kak Mirad û hevalê digel de Me rêxiraw herikan bana, me tu bêjin teqwîm, name, wêne, Daxuyanî me me tiqîm me bo wan ew kirbane da me rêkeke di rast û dirust bo re hebe hilbijartin. Yanî tu viya ser me nabêj me te. Yanî ev xelatê Nobel wextî xelkek tête hilbijartin. Bi erkê dewletê li pişt. Şerîkat şerîkat de'mayê dikin bo bo reklamê bo reklamê ew ê. Tu viya eva noka sermayedar me yê biznesman me yê şerîkatê îstîsmarî me yê munezemat me yê mixabin heta noka êkî xwe xwe li Nadiyayê nekiriye xwe dane. Mixabin. Belê me peywendiyê teyne em carekê bize bikin. Êvar baş. Alo. Alo, baş. Êvar baş. Kerem ga Firyal Xan. Bi xêr hatina mîvanê te. Serçawa. Ez dibînim yanî beceka gelekê heye ji ber Nadiya û Cayîzet Nobel. Yanî ez nizanim mureşihînê dî kî ne bes ez zanim tiştê zanim yanî Nadiya misteheq e ji hemû bêhtir û. Gelek demê wê dikin û misaneda wê dikin û xaseten şebabê Êzidiya û naşitên me û heta yanî hinek ji Ereba jî lil'ilm dibêjin Nadiya keçeke Kurd e û heta niha ma dengekî hikûmeta Kurdistanê nîne. Fa û na dibêjin Nadiya dibêjin Êzidî Kurdê diresenin. Fa heke rast e Êzidî Kurdê diresenin ka bila bila dengekî wan hebe li vî tiştî de em zanibin heke rast e em Kurdê diresenin. Nadiya niha keçeke Kurd e tiştekî jî dema wê nekiriye. Fa û tiştekî dî jî Merkez Laliş jî ez ê bijim û Meclisê Ruhanî jî dengekî wan jî nîne. Ez dibînim yanî her sêk nizanim çi sebeba a samtexan her sêka ye. Belê Feryal Xan, çî bête kirin baş e, çî bikin? Ev ne no çî bikin, ev ê te behs kirîn çî bikin ya baş e? Çilo? Min got ev ê te no behs kirîn ew çî bikin ya baş e da ku piştevaniya Nadiya bête kirin? Ez dibîjime wan yanî suala min ji wan heke heke rast e Nadiya keçeka kurd e û kurda resene bila piştevaniya wê bikin weke vanê dî hemûka Ne bila hineka li ber re bikin hinek mureşihedî weka ez bîjim viyan dexîl û nizanim kê ji qîbelê ehzaba li ber re bikin. Ev kes ev keçika musteheq e û ne xêrî wê. Belê spas bo Firya Xan. Peywendekî dî me heye alo. Alo. Belê. Kerem ke kam hezar. Belê çavê baş silav. Ser çava sax memnûn. Mewduê me ser nadiya Çiman. Belê. Pîşa bernama em yani destxweşiya li nîzamê te dikin û qinasê dadînan û ev derfete daye îro ser Nadiya Mirad. Nadiya Mirad ama yeke ji keçê Êzdî ê Kurdê Êzdî heta me yani çi fedaiyekî û çi kanalekî Kurdî yani daxî Başûr de Ew keçe diristî, temamertî ew bername ser şaşeyekê ya ser tirgazekê ya ser tiştekî. Û tanî em meclisê me ruhanî yanî meclisê me ruhanî berî hemûyê lazim e yanî ew hemkariya a vê keçê bike û ew lazim e ne bes keçe vê Êzidî ye. Keça Kurdistan hemû ye ne bes keça yanî eva xwişka me, dada me yanî. Belê ew şok daxwaz kirin ne wekû keçeke Êzî bi tenê daxwaz kirin belkû wekû keçeke Kurdistanî bi daxwaza mafê Kurdistanî hemû hat ketin jî Iraqê jî daxwaz kirin. Belê ne wekû keçeke bi tenê ku zilm û zordarî lê hatiye kirin. Belê spas bo te kak Mezar. Peywendekî me ye? Baş e. Bînerê ja em ê biçîne ev ê vîdeoyê jî bibînîn û paşa bi zivirîne sodiya xwe bi. Wextê çûme bandira hema ev çiyê herî bi zehmet birê ez ketimê de hewa ez digerîm ev çiyê herî bi zehmet ez ketimê ji ber wextê saetê min ka vegêre ser teswîra wê jinkê bila vegêre li ser ji ber wextê saet ma vê derê Ev lipsê vê jinkê weke yê dayika min bû. Ji ber çi re dayika min û hezarê dayika dît Êzidiya. Çi re bi hemirê di mezin bûn kêrî zewacê nedihatin kuştin. Ev cih herî bi zehmettir e ji ber vî lipsî bi tenê ez ketîmê. Ez gelekê geriyama te niha. Ez çûme ez çûme Amerîka, ez çûme Misir. Ez çûme Îranan, ez çûme Kuweyt. Min ji vî wê ji vî yek zehmetir nedîtiye. På seg, fordi dette er vår kledning og min mor hadde akkurat disse klærne på seg. Og vi blir drept under vår religion fordi vi bærer disse klærne og Dayika min tiştek nekiribû. For vi har Xêr çi re Êzidî bû ve hate serê me. Bi heştî jinî dê weke wê re sola xisma qut kirin û kuştin. Xêr çima Êzidî bûn û bi hemrê mezin bûn kêrî zewacê nedatin kuştin. Fordi min mor hadde ikke gjort noe, vi har ikke gjort noe, vi jesidier har ikke gjort noe, vi er et fredelig menneske. På grunn av religionen vår så ble vi drept, og hun var Belê bînerê jave jî çavpêkeftinek bû li gel ew ê keça rizgarkirî Nadiya Murad li ji qenatekî Nerwîcî bû. We jî dît û çawa behsa ew ê çîroka xwe dikir dema DAIŞ hatiye vê der Şingalê de û karên nehovane bi serê wan de kirîn. Belê Seyda te dît ew wekî te dîtî jî yanî dema kiçika ew ê Nadiyayê ew jinka bi cil û berkê spî dîtî. Yanî dayika wê hate bîrê. Jinikê diyê êzî hatine bîrê. Yanî tu ev vîdeo te çawa dîtî? Wellahî ez bêjim. Yanî diyar bû min êzî ku her dem aştiyê her xwe cilkê wan spî ne ku aştiyê digerên. Ez bînim yanî her însanek îro navê însaniyetê ser xwe dane diviya wijdanî li ber vîdeoyek wisa livî be. Nadiya zehmet zehmet e yanî tu Nadiya qarî Rastî jî bêjî mewqifekî zehmet e dema tu dibînî keçeke hosta behsa çîroka xwe biketin û bi vî şêweyî însan vî çerxê noke de bazirganî pê bête kirin, dayik û bav ber çavkî bêne kuştin. Piçûk bête serjêkirin û goştê wî bête bo dayik û bavekî, yanî ez tesewirê nakim yanî nizanim însan bûn fe'len yanî însan bûn yanî yanî nizanim yanî êzdî ew ev ev eva çendeha sal e yanî li gel wan jî tu biratî bi aştî yanî îro tu bê îxtisaba kîşkekê bikê li ber çavê dayikê li ber çavê babê an bi gor bikê bikujî Nizanim yanî heta noke gelek lafîte enî ez yanî wekû rojnamevan dê bînî dibêjî UN, Munezematê Hiqûqên Însan, nizam me. Ha gelek gelek şiarat û û navê te heyîn. Belê. Ji heştî sê were yanî sêyî heşt 2014 û heta noke de Thîqeta min wekû însan ya van nave xireke hatî yanî ya kêm bûyî. No min sedased ew thîqeta min nîne ku hindek mujtemaat heyne an munezemat heyne yanî UN bo çê bêdeng e? Yanî noke tu mîlefê karesata Şingalê tu yê dibey pêşkêş dikê ê ji gorê bi kom hatiye derê, meqabirê cemaî tu yê dê wan, naciyê ji destê DAIŞ hatîn wekî xwişka Nadiya têt îro çîroka xwe bibêje tu niş nû tu dê tu çî mîlefê qedim key wekû cînosayd bo mehkema dewlî û dibêj tu ta Qed tesil îla ceraim el îbade cemaî yanî yimkin yanî yimkin yimkin cerîme kirbin an yimkin nekirbin yanî ceraim û firmanê 73 firmanê dî serê êzdî hatî nehatine wethiqkirin wek îro îro delaîlin sura û sewt yanî yanî ya li ber çavê wan yanî Nadiya bi xwe bi xwe delîlek e Nadiya bi xwe bi xwe yanî êk her delaîlê herê mezin e Di vê karesatê de. Tewzîha Rîsala Êzdiya diket Nadiya. Nadiya wextê dayika xwe bi cilkê spî bînetin. Nadiya wekî bête ber çavê destê wê destê dayika wê jekî nayne derê. Guhê wê guhê deng bête guhê wê de telqel dayika wê den dayika wê kuştîn. Biçitin bînetin hêstîkê dayika xwe. Yanî Nadiya di vê vê qehr û kul û kovana de di van welata digerê di vê Rîsala xwe ew diket mixabin em dikirîn. Em dikirîn. Yanî ez gel reyê xwişka Firyal û gel hevalên me dî me ragihandina me ya kurdî tiviya ne wisa be. Belê îro hemû yanî êzî hemû jî rexnewan ew e ku ragihandina Kurdistanê Bêdeng e, bêdeng bêdeng bî e, hember bêdeng vê e. çendê. Yanî gelek cara jî di Facebookê de hate gotin ku heke ji dûr Nadiye ku Nadiye jî simbula aştiyê ne. Nadiye heke hunermendek ba ya kurd. Çêbit ragihandineke mezin bo re hat va kirin û her rojane jî behsa wê kiribane ku filan klîpê çêkir yan filan mişareke di bernamî de kirî. Lê îro min dibînîn ku Nadiya Murad ku keçeke hosa ev zerer û te'd û zilma pê hatiye kirin, ragihandina Kurdistanê bêdeng e hember vê çendê. Takîd yanî hemû aliyê jiyanê çî aliyê fennî çî aliyekî dî bi herêkê taybetmendiya xwe û xisûsiyeta xwe heye. Îroka em wekû miletê Kurd bi giştî û Êzdî bi taybetî ya mişkîleya li hêre, mu'zîleya li hêre me rîsalek wa heye. Rîsaleya em me divê te bêjîne mujtemeyê dewlî ya em eve em Kurd eve hinde hezar sala ev kuştin, ev qirkirin, ev malwêrarkirin bi serê me têtin. Heke berê tewthîq nebû îro ya tewthîqkirî ye. Em ê bêjîne wan eve ye. Ê îro, îro divêtî ez û tu nav mala xwe rêxîn, îro ez û tu ragihandinîn, îro ez û tu kîşkek wa pêşkeftî. Yanî, yanî berî, berî bîsîh saleka heke te li cihekî hosa got basî êzdî mirik be te yanî çi? Îro dem holê hat kîşkeke êzdiye ji destê DAIŞ'ê rizgar bûye ya hatiye paylokirin bo bi te xelatê aştiyê Nobel hilgirtin. Îdan dabeyn es û tu da carê xirtişê dîdanê ne aliyekî dabeyn es û tu em rêkxîn. Çengî boçî menfeet nebo nadiye tinê. Menfea carê aliyê madî min şole pê nîne ez nizanim Baş e kî tu kî rêgire no kî rêgire ku tu wekî tu dibêjî ez tu bigihînî yek helê bigihînî yek piştevaniya wê bikin kî rêgire? Min gote ta min gote ta ragihandina kurdî heta noka niqariye bêlayîniya xwe parêzit. Heke îro ez li ber destê te bim ez hemû tiştê ji te bixwazim û tu bo min ew key ragihandina kurdî ye bêlayen e. Ya bê layen e. Bes het xwe bila ya bê layen bit. Yanî xwe bila her dezgeheke bi ser muesesekê bibit. Yanî qirmê heremê vêtî bizanitin qediya faydebûna Nadiyayê, hilgirtina Nadiyayê ne tinê bo filan kenalî ye an bo filan layenê siyasî ye an bo êzdiya tinê ye an bo mesîhiya tinê ye bo Kurdistanê bi giştî ye. Vedê te tarîxa kîşkek ji Kurdistana Iraqê caîza Nobel dê bite yekem kîşik Ji Kurdistana Iraqê cayîza Nobel. Îden faydeyê bo me hemû heye. Tivî em hemû dest xwe bideyne yek. Belê em fasile ku em ê zivrîne ber pey we. أنا اليوم أحكي قصتي ولكن ليس قصتي أنا وحدي ولم كنت أغتصب وأبيع وأستأجر لوحدي كانت آلاف من النساء معي أنا أتكلم بصوت مجتمع كامل مجتمع تعرض إلى إبادة جماعية إبادة مستمرة إلى الآن وجميع الأقليات الموجودة بالعراق تعرضوا إلى هذا الشيء وكان الرئيس متعاطفا معي ومع قضيتي وقال لي شرف شرفك هو شرفنا وأنت أخت كل كويتي وأنا أريد أن أوصل رسالتي من الكويت يعني عن طريق كويت إلى المجتمع الخليج كلهم المجتمع العربي حتى يقف الشباب عن الانضمام لدولة داعش التي تسمى تسمى نفسها بالدولة الإسلامية ولكن بعد أن التقيت بالرئيس المصري التقيت بسيادة الرئيس اليوم فأنا متأكدة أن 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 أفعال داعش ليست أفعالا إسلامية ولكن أنا ومجتمعي كامل والكثير من الأقليات محتاجة لوقفة إسلامية ووقفة إنسانية حتى حتى نهزم داعش من العراق ومن سوريا حتى يتوقف هذا الشيء بحق المرأة بحق الطفل وغدا إن شاء الله سيكون لي اللقاء في قناة تلفزيون المجلس وتلفزيون الكويت وأحكي لكم تفاصيل أكثر عن الط... عن عن طرائق الاغتصاب عن البيع والتأجير عن القتل وأتمنى أن وأتمنى أن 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 يكون كل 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 الشعوب وكل العالم متعاطفة مع مع قضيتي وقضي ومع ومع أي شعب يتعرض لهذا الشيء مثل الرئيس وأشكركم. Belê bînerê ji eve jî çavpêkeftinek bû ku ji li Meclis el Umma ya Kuwêtî ve li gel Nadiye hat kirin. Wekû de diyar kirin jî ku Serokê Kuwêt ku de diyar kirin ku Nadiya Murad ne bes wekû şerefa Kurda yanî Êzdiye belkû şerefa hemû miletê Ereb e û cîhanê jî. Belê Seyda te dît wekû peyvayê jî ku bi zimanê erebî bû gihandine xelkê ku Serokê Kuwêt wekû Bêje Nadiya ne şerefa ne bes şerefa Kurda ye an ya Iraqê ye ne gotî şerefa me hemû ye. Ev peyva çend gelek giring e? Peyveke geleke giring e û geleke cêxwe de ye heke bi kiryar bête tetbîqkirin. Nadiya îro wextê li van mehfela hazir bitin, wextê ev daxuyan nehbêne bêne dan, Mekseb e bo qeziya qeziya Êzdiya bi giştî û bo bo ew deyk xwişkên me ê destê DAIŞ'ê de hêşta mayîn. Îro Nadiya textît. Bo re divêt me muntehî ne ji vê çendê lê diviya tef'îl betin. Yanî ne bo bo teswîqeke î'lamî betin. Yanî teswîqeke î'lamî îro Nadiya hat bi xêr hat ser çava ser sera çay, qehwe, mu'temerekî sehefî û derkeft. Diviya kar ser bête kirin. Diviya kar ma bijme te hezar gotin qurbana ê kiryarê betin. Yanî dem bêtî tu tu tiştekî bo bo re îsbat key. Yanî mewzuên mewzuê naciyat e. Mewzuê ê ê destê DAIŞ de mayîn heta vê gavê. Axir ew ê noka desteser kirîn ev kiç û zarokê êzdî axir ne ji kewkebekê dî an ji fezayeke dî hatîne dere hatîne. Yanî tiviya ev kiryar her çenda Şêx El Ezher fetwa da gotî herama kuştina êzdiya û sebiya wan û awa wan. Diviya kiryar çi hat ba tatbîq kirin, diviya çon hat ba kirin em zanîn yanî ew kesê gehiştî nav rêzê DAIŞ'ê ne ji dereke dî hatiye ji hema ji van welatayê hatîn. Diviya kar fiil hat ba kirin. Belê em bêne ser wê ku piştî wan seredanê dikirîn li gel welatên hindek serokê welatan dîtîn. Mixabin hindek serokên erebî jî yanî wan welatan wekî ku Siûdiye pêşwaziya Nadiye nekirin. Eger çi pêşwaziyê nekirin? Boçî ew nehatin pêşwazîkirin? Taybet welatê wekî wek Siûdiye. Yani nahête veşartin çi bi tefaxtine giran şik yani ser min bête kirin nahête veşartin. İlam, cîhan, hemû, UN, Umam Muttehîde, Tehalif Dewlî Emrîka dibêjin daimêt îrhabê serekî diyar in û xwe çi pê nebêtin. Yani ev duwel ne ne yani ev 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 muthellese ye bila bila jê behs keyin. Ev muthellese me ye. Türkiye, İran, Suudiye. Axir ew nixar pêşwaziya Nadiya biketin reis Suudiye nixarit. Lê çi pêşwaziya yê ket? Bêjit DAIŞ çi bêjit? Yani ew nixar xwe beyanekê derêxîn ku bê nixarit. Nixar tişek destî de nîne bêjit. Tişek destî wî de nîne. Tişek destê wî de nîne bêjitin. Heke wî niyet hebiş bêjit tişek destê wî de nîne nîne bêjitin. Yani yani risaleya wadiha risaleya wadiha mixabin ev hizrê tundrew ev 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 fikra qetl û kuştin û sebî û nizame çi nayê te înkar kirin ya serê mêşkê hindeka de mayî. Te tu te tu sorê tecmîl key tu tecmîl nekey tu bêjî hosa ye ne hosa ye tu bêjî ev e neheq e ev e heq e fikra serî de hey. Belê belê ez dibînim heker Nadiya xelatê Nobel wergirt bûye kotra aştiyê Nadiya Teksîfa şoleyê bête kirin, kar bi tirsa şoleyê bête kirin ez bawer dikim Nadiya dê gelek piştevaniyê ne bo êzdiya bitinîn ha ne ne qeziya êzdiya dê tesîra wê geleke mezin hebit li ser kêmkirina fikrê muteterif şikil li menteqê. Çingî ya belga tînit û ya şahida û delaîla ji tînitin. Belê eke bêjîn Nadiya û Nobel û cînosayd û ayindê ew kiçên di destê DAIŞ de mayîn tu çawa dibînî? Nadiya êk xwezî be bi hez û viyana be. Yani yeke bi hez û viyana be mirovî çavê xwe girdana vekiribana. Heke bi hez û viyanê bitin viyana min ya kesayetî min viya Nadiya sibê cayza Nobel wel bigirtin. Paşeroja kîşkêt destên me an kîşik û zarokên me destê DAIŞ de mayîn ekîdê karîgeriyeke geleke mezin hebitin Nadiya wextê estînitin cayza Nobel bo êk bo diyarkirina çarenivîsê wan, du dê fakterekî gelekî giring bit bo rizgarkirina wan. Yanî ayîndekî geş û tesîreke geleke baş dê ser wan diyê destê DAIŞ de mayîn heke Nadiya cayza Nobel wergirt înşallah. Belê eke bêjin ji bilî xelatê Nobel te çî daxwazî hêj hemû aliyên civakta Êzidiyan û dîsan Kurdî jî heke ka da ku Nadiya bikar berdewamiyê bi vê karî biketin û ewî xelatî bi dest ve bînetin. Hizra min û boçona min û daxwaziya min li gelek cîhat in. Êk, Ragihandin bi giştî û ya kurdî, kurdistanî bi taybetî. Du, Çalakvan û nivîskar û rewşenbîrê Êzdiyas hîvê ji wan dikem ê vî mebde'ê tesqîtê û ew ê bête betalkirin li ser rêkeke misteqîm em hemû heke em dil û can piştevanê Nadiye ne da piştevaniya Nadiye dirust bikin. Civata Ruhanî, Cenabê Mîr, Babe Şêx. Êdî mewqifekî wan î rast û durist bête diyarkirin bê mucamele pişta Nadiye dema Nadiye dikan an na heka xwe maliyê mirovî dema mirovî biket ekir fakterekî gelekî mezin e. Revenda Kurd ji derveyê welatî maşallah êzdî li hemû welatê cîhanê hatine berbelavkirin. Hindek rêkêt bêjinêt aştiyane, hindek xwenîşandan bêne kirin, hindek dirûşm bêne bilind kirin. Ev êzdiyê me li vê derê mêzgerd bêne kirin, rûniştin bêne kirin. Rûniştinê vekiriyêt aştiyane, fikir bêne danan. Em hemû qarîn di gelêk de kar bikin. Carê em bil fenil mumkin em karî bikin. Fenil mumkin karî em gelêk bikin. Cihêlê me, şebabê me maşallah çalak û zîrek in. Torê înternetê de bi taybet jî li Facebookê websaytek bête kirin, bête çêkirin ê rêk û pêk hindek îşrafê ser kirin. Yanî nama bo nama virêkan li gel cîhana ji derve paxivin. Êdî bes e ez rîsalê bo te virêkam tu bo min virêkey li dû li berê kit rûniştine dû li berê kit rûniştine min lêwanê pêk ve Facebookê dinivîse tiştekî dinivîse êdî wiştî Allah acebenî li berê kit rûniştine. Na na da min ji vê îtarê Îtarê kiçikokê muhîtê xwe derkevîn, em xwe bigina me xwe bigehîne cîhanê. Diviya cihêt cihêt rêxirawe civaka sivîl Kurdistanî axir heka kar rewşenbîrêt me, sehefiyêt me divêt noka. Noka ev ev rêxirawêt me li destpêkê ji ber destpêkê me got li Kurdistanê her şexsekî noka rêxirawek teqrîben wahîd na nav naziha de kar diket bac bac zavin înşallah. Diviya ev ne xwe bigehîne wan wan rêxirawa ekîd ew rêxiraw ne mesderê wan xaricî ye. Risalê bigehînin. Nadiya we hey, nadiya mureşiha bernamecî nadiya ev e. Daxwaziya min here serekî ew e ji hevalê me ew ê dikunoke karî li gel nadiyayê dikin. Madem nadiya mureşiha tiviya CVyekî CVyekî bo nadiyayê CVyekî rêk û pêk bête çêkirin. Du bernamecê nadiyayê piştî wergirtina xelatê Nobel çi ye? Te zanî madem tu bi keftê bernamê hilbijartina de û berbijêrê û munafesê de û nizame çî, ez hîviyê ji wan dikem CVyek bête çêkirin û bernamecek ê Nadiye ku piştî xelatê Nobel wergire de xelk bizan dê Nadiya çi ket piştî Nobelê. Ekîd ev ne di hem bin ewamilê musaed ku Nadiya bitir piştevanî hilgiritin û înşallah ez geşbîn im nizam. Belê heka bên ku piştî ev navê te gotîn te diyar kirî ku heka Nadiye Bêjîn xelatê Nobel wergirt. Erê heka ev ha zivirî xelatê Nobel wergirt evê nota behs kirin civata rûhanî, ragihandina Kurdistanê, hikûmeta herêmê, rêxiraoyên sefîl. Ev dê bi çî çavî pêşwaziyê li wê kin heka bêt. Bê piştevaniyê lê bikin û. Bê piştevaniyê lê bikin û piştî hingî wextê cayizê wergirtin hemû bêne pêşiyê de û bi xwe manşetê mezin dane diyarkirin ku me piştevaniya kirî ev piştevaniya kirî. Tu çavê dibînî. Heq nîne. Belê. Nav êzdiyatê de dua û sebeqa û qewl wextê tu dibêjî tu nîveka xwe de bi dilê xwe dibêjî dilê xwe de dibêjî nîveka te û Rebbil Alemîn de ye. Paşî hosa nebêj min dua bo te dikirin. Dilê xwe de min dua bo te dikirin. Na na na. Îro kiryar e. Dua ez rêzgirtin ve. Rêzgirtin ve ez bêjim. Duaşik temamen durist e. Duaya bo min bike, Xwedê min muwafeq ket, Xwedê min bi ser pê xit. Duaya bo min bike û duaya te meqbûl e tu recul dînî ser serê min ser çavê min. Kiryarekê bo min bike. Îro Nadiya ye muhtacî kiryarekê ji min, ji te, ji her hevalekî karek destê te Nadiya ye muhtacî fi'lekê ye. Nadiya neyê muhtacî axiftinekê ye. Belê Seyd Hakan pisyara dumahê ji te bikin ku demê me jî nema. Em bînî piştî vegeriyana Nadiye li van welatên biyanî hindek nivîskar bi şaşî rabûn ser êziyan dîsan nivîsîn. Wekû berê hindek nivîskar hebûn bi şaşî ser êziyan dinivîsîn. Tu vê çawa dibînî? Min gote te Nadiyayê cihê wan ê îşet Nadiyayê pê girt. Ev nivîskarê piştî geriyana Nadiyayê û tavêna Nadiyayê zidê Nadiyayê zidê êzdiyatiyê dinivîsin, Nadiyayê bi cihê îşet girt. Belê. Çavê wan vekir ser nuqatê wan, nuqat zufê wan. Nuqat zufê wan Nadiya înane ber çavê wan. Demê kesek bêşta te tu evey. Îzan îzan çû rastî çû heqîqet bo van ev nivîsandina nîne û çû rastî jî bo re nîne. Me'rûf e ê vêtin êzdiyatiyê binasit û henê êzdiyatî. Êzdiyatî miletekî aştîxwaz e û xwedênas e û neş niho û ne neş van kutabê te vê du sê rojeka derkeftî ninoke bên Behsa Êzdiya, behsa Nadiya bikin. Nadiya ew teerrî kirin, şewahidê tên, wî vîdyo tên, wethayîq û edîleyê ser wan hene. Belê spas bo berêz Hadî Dubanî rojnamevan ku îro piştdar bî di bernameyê me de.